Бүгүн бу эһиги үрүҥ торуоска аан дойдуга бу 15 алтынньы 15 күнүгэр аан дойдутааҕы үрүҥ торуоска күнэ диэн көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо аналлаах күннэр буола тураллар. Бу биһиэхэ Сахабыт сиригэр республикаҕа ыйы быһа буолар дии, билэҕит дии бары. Онон дьэ бүгүн тэрээһиммит биһиги Үөһээ Бүлүүтээҕи бу көрбөт уопсастыбаларын кытта улуустааҕы киин библиотека бииргэ сомоҕолоһон үлэлээппит олох ыраатта. Онон дьэ бүгүҥҥү тэрээһиҥҥитинэн, ото көсүүбүтүнэн бары эҕэрдэлэйэхэйиҥ. Уонна эһигини дьэ бу үчүгэйгэ кэрэҕэ угуйа, ыҥыра, баҕар ким эрэ маныгынан дьарыгыран дьарыгырыан баҕарыа, ол иһин бу мастер-класс курдук Үөһээ Бүлүүтээҕи норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ дьэ бэйэлэрэ кэллилэр. Бары идэлээх Бу, бу араас дьэ иниитэ көрөр күпсүүрдэргитин кырыымпаҕатын баһылаабыт биһиги үөһүттээх үлэһит уолаттарбыт. Борисов Николай диэн, бэйэм норуот айымньытын киинигэр специалиһын үлэлиибин. Бу оонньуур бүгүн бу хомус диэн инструмеҥҥа оонньоон иһиннэриэҕим. Уонна боруобалаан оонньоон көрүөн баҕалаахтары мастер-класс быһыытынан эмиэ дьарыктыаҕым. Уоннаттан Күнүнэн Күүстээхтэр. Бу туохпут инструменым аата күпсүр диэн буолар. Бары билэргэ курдук музыкальнай музыка барыта тэтимнээх буолар. Бытаара, түргэтиир. Ити буоллаҕына билиһиннэрии. Мин аатым буоллаҕына Афанасий Николаевич Миронов диэммин. Бу норуот айымньытын кииҥҥэ исписэлииһэ буолабын. Олорон, мин аатым Андрей Иванович Алексеев диэн. Мин эйиэхэ кырыымпа диэн инструмент билиһиннэриэм, уонна оонньоон иһитиннэриэм, уонна баҕалаахтары тутан-хабан, көрөн, үөрэтэн үөрэтиэхпин сөп. Уонна ыытыахпыт. Билигин Билигин кыракый композиция оонньоон иһиннэриэхпит. Кырыымпаҕа, хомуска уонна күпсүүргэ сахалыы матыыптар. Кырыымпаны интэриэһиргээтибиппэт да? Мин кырыымпаны интэриэһиргээтим аа наһаа үчүгэй тыастаһа. Хомуһун тээгэ батит. Хому үчүгэй. Кырымпа үчүгэй Кырымпа эмиэ үчүгэй. Музыкальный суоллар. Ити туга туох буоларый? Андрей Иванович, еще батик. А? Кэпсэми кэпсиэм. А, кырымпа. Отон бу инструмент кыла Тылгы кутуругунан оҥоһуллар. Тылгы кутуругутта. Бу оннук да? Ааха. Бу бу оннук кутуругун. Тылгы кутуругун ата бу офсанын түүрдэргэ наһаа распространенный туох музыкальный инструмент. Туох баар түүр омуктарга барылара ба. Тыаһа үчүгэй Оттон туох били Отой түҥ былыргы диэн буолар. Былыргыттан кэлбит инструмент аны бэйэтэ туохтаах алгыннаах баай. Так били иччилээх курдук тыастаахтык. Өбүгэлэрбит син инструментаахтар эбит. Тугун илдьэ Киһи сөҕөр. Ааха. Оннуттан бу бэйэм үөрэммитим 2 жыл буолла. Это 2 жыл. Бэйэн үөрэммитин. Ага. Самол. Это бастаан бэйэм аҕалаабытым. Онтон уже били оонньуур дьону кытары билсэн онтон мантан били көрөн үөрэнэн диир курдук. Бэйэтэ буллаана үрдээх боростуойун оҕолоох. Аата оннук буолар. Бэйэне холобур тутан көрөххө. Тутан көрөххүтүн. Бу лаппаакы курдук. Лаппаакы курдук. Эрэйдээх. Бу скрипкама. Это били боростой баҥула бэйэтэ. Туох да били Вот эти аалар туба инструмена туохтан оҥоһуллар? Бу буллаана чаачар диэн. Чаачар диэн. Чаачар диэн. Бу А, чаачары. Бу буллаана тамети туох буолуохтаах? Аалаллар батахта. Аалаллар. Ахаарга көрдөрөр. Бу миэнэ уһун баайы грифата. Тәрэ тыаһатан, тыаһатан. Боруобалаан көрүҥ, боруобалаан көрүҥ. Булан не көр. Бу грифата уһун баа буолан Ити тыаһа үчүгэй буолун диэн. Табах хайнаҕа доллама. Манны биэрэ табаасты. Тарасаны хайаргын. Бу кыл буотах. Бу кыл буотах. Бу жилка. Э, жилка да. Кутурук мээнэ уох. Канифоль диэннэн кытаанах көлүн трениялаах көлүн. Мас да баппайын. Кружок надо ведь. Туох курдук. Я просто бile туох да уустук оһуора мандара оһох. Оҥоһуу тиистээхпин да кэппэппин. Дьиҥнээх тииспит. Аа, туору да. Оҥоһуу тиискэ аллергиялыыбын этэ. Иннэ гынан кэппэппин оту. Нэрэ. Ата таһаарар. Таһаарар. Бу туох гитара курдук лааттаах ботах. Улан сулуукунан көрдөөн бу. Сулуукунан кайан кайык. Хомус суоху билин. Бэлэм ол. Ким баар оонньуур. Билэр гитара дьон. Гитара дьон. Ытыран көрөн. Бэйэҥ киҥҥин хайдах баҕарар күн. Оннук курдук. Ата били туох оҕус били атын инструментэн атына диэн били туга оһох онно нотата ханан да ыйыллыбат. Ханан баары маннык көрдөөн булаҕын бэйэ. Слух слух Холобур били кимниинтэй Анчаары дии. кимниэн ырыа барды. Дьоннор үксүн көрөн баран аҕалар онно Аҕалар онно тест таххар эбит диэн баран бile ханна бары туннуотата элбэх паатык кутун оромун батталаан истэн Бутас манаха дьэрэбиттин, бутас манаха дьэрэбиттин. Аты били уже до автоматизма били илиин бэйэтэ барар. Онньоккутун баара буоллаххытына манна хуруттаран хайаан хуруттаран дьарыктаныаххытын сөп. Куруһук. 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 Онно дьарыктанан отон били отой хаата били бастакы туохтарын биэрдэххэ баар. Atan итинниги киһи хантан атыылаан ылыай Аа ким оҥорор? Миэнин булааны маастара ким диэн? Руслан Прокопьевич Габышев диэн. Ити билигин кыл хахалары атын сэлииһэ диэн. Кыл хахалар диэн эмиэ маннык кырымпаннан оонньуур туох баар диэн. Ансамбль. Ансамбль. Атын оркестр бу. Оркестр 10-15 тэнчэ буолар. Буолар буолар. 10-15 Бу холобур 10 тыһыынча. А так буоллаҕына арый били үчүгэйдэрэ 15 им буолар. Тобаһам аһамы боростой. Түгэннэн хуорулуу курдук оҥоһуллуу. Ханан да оһуор диэн оһуор. Устурустаммыта биллэр. Кружокка сылдьаҕын. Кружокка дьахтан баара буолахтына туһуттаран эрдэ. Давайте пока. Это мин итинник ыларым буолар бэйэм хайым этэ мин туоҕум сулуум үчүгэй онон көҥүл атыам этэ диэхим. Ким Андрей Иванович нөҥүө таххан Оттон мин ол хайыы буоллаххына хакастаан биэрэхпин Көмөлөһүө дьэ хакастыырдар. Тоно хайаан Үһэрдээн, кэпсэтэн биэриэ дии. Хайатахпына Уотун дьиэ олордоххо эмиэ олоруйан хаал. Бу үксүн булан сылааска тардан кээр, кытаатан хаалар. Онтон тымныыга буоллаһымнаан хаал. Бэйэтэ эмиэ хаппырыыра. Буорта били туох тимир буотах, тимир буотах буолан струната уунар, хороҕор кытаатан хаалар, хороҕор хаалар. Ити курдук, боппуруостаах. Боппуруостаахпыт да өссө. Аны хомуһука да хомуһу да? Хомус кэпсиэ. Дьараттан бу бары билэрбит курдук хомус чинаттан хаһан айыллыбыта, хаһан бастаан туохтаабыта биллибэт таамай древний былыргы инструмент диэн буолар. Бу хомус арааһатын хомус Бразилияттан аҕалан Чукотка тиийэ аан дойдуга барытыгар баар. Бары араас ааттаахтар, араас туһунан материаллара туһунан тимир, бамбуунан, маһынан оҥорбут хомус тыһыынчанан хомус баар. Ол ол хомустартан аан чорбойордоро уонна аам үчүгэй тыастаах хаха хомуһа диэн аатырар. Аха убуһа оҥорбут хомуһа. Аам үчүгэй диэн аа буолар. Бу уола хомуспут бэйэтэ туга чаас-чаас ааттардаах, тас иэдэһэ, ис иэдэһэ, тыла, бу чыычааҕа, сыҥааҕа диэн барытын били хомуһу үөрэтэр буоллаххына барытын билиэхтээххин. Онуттан биһиэхэ бу аһаҕабыт сиригэр хаамай аатырбыт хомусчуттарбыт Хомус Уйбаан буолар уонна ити ким аатырбыт ким этэй Шишигин, Альбина Дегтярева ин курдук дьоннор аан дойдуга тэһэ хомуһун аан дойдуга таһаарбыт дьоннор кинилэр буолаллар. Манна хомустаахпыт биһиэхэ диэн ол иһин аан дойду билиниитин хаха хомуһа кинилэр көмөлөрүнэн ылла диэххэ. Билигин баҕа кыратык оонньоон иһиннэриэм. Ото хомуска оонньуурга эмиэ туох традиционнай ньымалар диэннэр баар. Ол аата били уруккаттан кэлбит күөрэгэйдэтии диэн. Хаастатыы, көҥкөлөйдөтүү, кэлин кэҕэлэтии диэн киирбитэ. Холобура, холобура хаастатыы. Ити тылбыт төбөтүнэн таҥалайбытын таарыйабыт. Лө-лө-лө-лө-лө-лө диэн охсотун. Айаҕын иһин маннык эргиччини арыйан тураҥҥын тылын төбөтүнэн таҥалайгар лө-лө-лө-лө-лө Онто күөрэгэйдэтии диэн баар. Холоро баһайын хаайын элбэхтик истибиккит буолуо маннык фоновай музыкатын. Бу буоллаҕына наоборот айаҕым иһин хабан тураммын тылбынан ни-ни-ни-ни-ни-ни тугунан холбура. Ни-ни-ни-ни-ни диэммин тылбын бу иһдьэ. Мөҕүһүннэрэбин. Ни-ни-ни-ни-ни-ни-ни-ни. Чаанньык зууттахха. Оны кэҕэ тугун кэҕэлэтии оҕоро. Эккөҥкөлөйдөтүү бу буола куолай бытыгар түһүмэн алларата. Оонньуубун да сатаабаппын. Хайа, Мотя оонньоон эрэллэр. Во-во-во. Таккар. Мин таккар эбит. Урут тыаһатар эбиким это. Оскуола бар. Эдэр сылдьан тыаһатар эбит. Оттон, конечно, хомустаан үргэ үчүгэй. Онто тиис Тиис наада. Тиис отой үчүгэй. Тиис суох. Ханнара биир тиис, ханнара икки тиис. Оонньуу. Тугунда вопрос бар булана. Ким дьарыктаныан баҕарар эмиэ булуохатынып туох баарына. Народ айымньытын киниэр Николай Борисов диэн улахана нэдиэлэ биирдиккитэ. Бу былырыын дьарыктанай сүппүтэ. Онон онтугар быйыл этэн эмиэ хаалыктаахпыт. Бабушкалар кэлэн дьарыктанан түстүктэрэ. Уртарыкытын дьэ. Николай Борисов диэтилэр. Уруттарабыт дьону. Үрдүттэн олорор киһи Чаҕылыннарыйдахпына иин хайым. Маарова. Бары билэргэ курдук оттон туох баар былыр-былыргаттан маршалай Тураҥҥа тохтоон тохтарга тохтарга хаамыр боростуой тэтими тэтими туттар буоллун даҕаны күпсүр күпсүр эмиэ ударнай инструмент буолар буоллаҕына уйуктар удаҕаттар кэннэ антон буоллаа бу буоллаҕына именно то Боруобалаан көрүөхпүт бу буоллаҕына оҥоһута олох боростуой көҥдөй маска ыланнар тириини тардан бараннар чэпчэки тардан ааһаннар туттаран кээһэллэр туох баар тириитэ буолуон сөп ону ол инструмент размериттан тутулуктаах буолар Ол курдук буолла бу хибинньэ тириитэ буолла. Ону туох уулара үчүгэй. Тоҕо диэтэр били Туох тириитэ диир? хибинньэ. Хибинньэ барахсан Хибинньэ. Ота былыргыларга хибинньэлэрэ суох. Обработкалаан. Араас Сылгы киэннэн буолуо. Убаһа убаһа эҥин киэннэн. Ким туох баарынан, ким баайынан, туох баайынан. Ол курдук, онно элбэх хатыыр наата суох манна. Тэтими туттун да холобура ити Николай этте дии. Хомуһу кытары тэтими бииргэ барар диэн. Ити холобура бытаара түргэтиир буоллаҕына хайыыр. Тэтими биир кэм баран хайдах хаҕалаатын ол дьон маннык бара туруохтаах. Бытаары маннык Сулууктаах киһини хаара хомус тыһаатаҕына үтүгүннэрин Боруобалаан көрөбүт. Боруобалаан көрөбүт. Хомускун истэ тыаһын. Хомус тэтимин табаһата. Охсоҥҥун итини охсоҥ. болар биһи күрэх тэрийэтибит бу культуралары. Бу маннык белый троска диэн холобур. Туран охсор. Эмиэ көҥдөй курдук. Эмиэ оборудованнай чараас гынан бар. Эмиэ химиитир Маннык тутан хаба. Тура, тура. Моча музыкальный тоқтабилде. Былыргы барабан курдук. Былыргы пеннеске барабан атыат. Аны тугу атабыт. Онно туох ыйытыылааххыт? Туох ыйытыылаахтый? Аны тэҥҥэ Отой отой тапты. Тахса тахса. Олус боростуой. Уоллааны именно били бэйэтэрэ буолбакка музыканы кытары алтаһын дьүөрэлэһэн тэтими тутан Туоҕун көтүрүө. Олотуохпун. Киһини иһиргэхсэттилэр дии. Уолаттар бэйэлэрэ да талааннаах оҕолор дьэ. Онон куруһуокка дьарбаккын хаатар өһөччүн араччыйын бу диэки бааллар. Биирдэ эмэтэ кэлэҥҥэ хаатар хотя бы бля иһиргэхсийэ таарыйа куруһуоктарыгар. Куруһуоктарыгар сылдьыҥ диибин биирдэ эмэтэ. Конкурска конкурс пэти буолар биһиэхэ маннык фольклорнор Онно эн кытта диэппин. Онно дьэ ансамбль оҥорор эппит. Оннук Онно баран конкурска кыттан кэлэр Кыттабыт. Баар мус күпсүүр буоламмыт. Күпсүүр диэтэ. Куоракка да Куоракка. Куоракка буола сылдьам. Онно кимин ыллыан наада, эйигиттэн ыллык ким этэй? Биһиэхэ күннэйбит фольклорнай, народнай ыллыыр. Өссө чөөлө ону эмиэ доҕуһуоллуугут, олох былааһынан кэлэҕит. Былааһынан кэлэр эбит. Миэстэлэһэҕит явно бастыыгыт даҕаны. Тоҕо диэтэххинэ иһиллэр э, биллэр ити оонньууту тулаҕа. Сразу туохтатыгыт Дьэ уолаттарга махтаныаххайы. Тоҕо пионер диэн ансамбллаахпыт. От инникитин холобура пивастаан билсэн конкурстарга тутул бэлэмнииргэ ким эһиги тэрэсте хайыттыча Алена Константиновна билэр. Хорошо. Туох атыттар? Салфетка Атыны булуохпут. Уопса хаапыска түһүттэ. Көрдүбүт, көрдүм. Дьэ бары үөрдүбүт. Кэрэ. Ой, бу уол кэлэн.